Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demak ore, nizor knowledge ore kissú thík gorí ore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ó, macállah, beggúne mocuwara dór. Kintu añárar muddin mazé yó beci hotá hoóra. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore súraibolla onekke giya no gorér. Toi kucíc no gorér. Yián hotá hoilé óibo niki? Hotá añára hotá hoidé iín hotá hoilé óibo né bana? Zibá yó onorá zedún matór beggúnor hók no né. Zubane faro, foicáye faro, demake faro, kolome faro, iín gorón beggúnottú foroz no né. Allaye zendilla foroz ókkolore Allaye foroz gorí diyé, híin adai gorón nizottú zimma. Yíaye fura koumor ham ze zettarán gorí faro, hettarán gorón onorá añárar zimma. Toi tiañ tuler, miya tuler hoddin beggún golot hotá, misá hotá. Tiañ tuli ore ki gorí faribá? Ruáingga koumor dalal ókkole aijja 45 bosór tiañ tulle de híin, market ókkol bani híin uda besi oro, tará Bangladecóre di ham ín goijjé de. Kiyólla añárar Amir sábe zodi dóri felat dóile, ARSA hótom ói zaibou, hé buijjé de. Taráttu iman de nái. Taráttu iman de nái. Ín de Allar monca na. Allattú monca óiye de Ruáinggar hók Ruáinggare dibolla, Allaye gorát de na. Tóile Feruwainnaye eggúa Huda dawa goijjíl de, ende Feruwainna. Híte Musa alaihissalatu wassalam aibó de híyan zani baade fuain suain ódde morotfuain ódde kotol goijjé de no né. Fura duniyair mazé. Te híba Musa alaihissalatu wassalam har góror mazé falol óiye? E Feruwainnar góror mazé falol óiye. Hín hone goijjé? Allaye goijjé de. Tamam duniyai salar hone? Allaye salar de. Tuñí añí salar de no. Kafer mucrike salar de no. Híbar demak hone diyé kafer mucrikore? Ín báfa foribó to onoráttu, añáráttu. Donald Trump e hókumot salar. Hítar demak hone diyé? Te demak ene holle feli no fare Allaye. Iblis, Iblis ere din de ebadot goijjé de nái duniyair mazé. Elomor mazé nái. Iblis ere hendilla. Íbattu kiyólla kafer ówa foijjé? Ín Allaye tuáñr mossáiyóre, tuáñr loiyóre, tuáñre emtihan goríbo, tuáñr emtihan ttu tuáñrttu fas ówa foribó. Córon lowa foribó to, nize gorí fari baade ar zonore zodi tuáñra onora hoó de óile, yián golot hotá. Zar zar ebadot tattú tattú gorá foribó de. Ar kessú maincé uwá hoó de ítarare, lidar hoó de ítarare foicá do na, tuáñra fálana hoó na, ín golot hotá, zobordos golot hotá. Tuñí foicálla goródde niki e ham? Mujahed bone de híba foicálla goré de no. Foicálla goré de óile tuáñr mujahed no óibo ín. Tuñí moille cóhid no óiba. Zedún ham gorór, awaz dór, íno jihador bútore. Jihad kouliya asé. Zodi sóiyir uore zodde óile, hínor besa kina no goródde óile, honódin fañs fiya ekká dar híntu loiyóre no hoódde óile, tuáñr ín beggún ebadot bonibó de. Zodi dua dódde óile, kessú kessú loile sur gorí ze hogolaile, kessú no óibo, tuáñr kessú no óibo, beggún bekar. Kiyá jihador mazé rainto hoiyé de Allaye mal loi jan loiyóre. Mal loi jan loiyóre lami no faró, tuñí musáada óile goró. Jihador beci zodi hoó de óile kafer more moriba de hoó de. Dolil no diba añáráre. Hái fare, mehénnot gorér, folana gorér, la, tui mehénnot no gorí, toddúr mane mehénnot no lager Allattú. Tui lebu zilla gorí faros de óile gor. Lebu zilla gorí no faros de no goris. Te etolla Allar ham mela maijja. Aziya añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore Bangladecóttu suron no suron har ham. Tuáñttú ukil liyóre tuñí híbare surai fariba niki? Zabin diyóre. Híba zabin liyóre suri biyó niki? Íba uggúa raza, ar zonor de asé gulam, gulam óibo niki? Ar zonor matá asé nelibo niki? Íbar ki hosúri asé? Híyan zahir goró. Bangladece ki bálai goijjé náki burai goijjé? Yián notija ehón no nelibo. Añára ehón Bangladece hóraf no hoiyum, gom no hoiyum. Kiyólla? Taháfuzolla buli óro, ítara Islam hísabe, Musolman hísabe. Añárar Muhibullah sáfore mari félaiyé. Yá ibáre zodi mari féla dóile, yá cúndor no óibo. Añárar ekkán Allah hítara hoó de, añárar ekkán hók asé de no né? Añárar hók añára adai gorí. Héng hoi golailé ken honnila gorí golaiyé hone hobo? Mogor foicá foicá hái félaiyé. Zedún dalal tabbe ókkol accíl, ítarar foicá sák gorí hótom gorí félaiyé. Te hé hotalla bái ain, ín kessú no né. Allar emtahanottú basibálla kucíc goró, nizor ebadot nize ada, nize ebadot nize goró, nizor de asé ki nang hoó, mehénnot nize goró, Allar hókum maniyóre, Allar mukorrob banda buli kucíc goró, ín ham. Besa kinar héyal zodi goró dóile, Allah naraz óibo. Kiyá, yiánottún aró ala ham duniyait honikka nái. Honó uggúa moulovi sáb emarjensi zonno zaibo hoiyé né? Tobib sáb honó zaibo hoiyé né? Muhaddes sáb honó zaibo hoiyé né? Jihador mazé ze niki jan dibolla lami faijjé, híba moronor fore fore maincé zonor honó hísab kitab nái. Ítarar honó sual juwab nái. Ítarar zítara niki gila cúkua gorér, ín kaferor fuain ókkol. Etolla bái ain, beggúne e de asé mujahid bonibolla, emarjensi zonno zaibolla, Allar hókum manibolla beggúne toiyar ó. Incáallah, Allaye kobul goríbo, Allaye añárar decó alok goríbo, añárar hók ó Allaye fabaibo. Allattú monor cói de tolla enkilab cúru ói diba. Te hétolla kissá kaháni ókkol no fúinno, siyasi hotá ókkol no fúinno, íne honó ham no óibo. Siyasote honó ham nái. Siyasotor ham fúrai giyé goi. Kuran loi óre duniyai loi baijjé de. Kuran loi duniyai loi cóitan loi baijjé de. Kuran rottú ziti no faribo incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar hókum ziyán niki asé, híyan loi duniyai kessú honikka no fare. Allaye hoiyé de yíanor uore tuñí amol goró dóile, wallahil azim fura duniyai kessú gorí no faribo tuáñrare. Hétolla bái ain, beggún húciyar ó, ar de asé bekuf no táikko, bekuf ói táile mori mara háiba. Eé? Ín kéyal gora foribó, há, beggúnottú mora foribó. Jonnoti mora, Allar mukorrob banda mora, cóhidi mora monibolla. Ar uggúa hotá onora kéyal yián goró falla. Ar asé thiañ tuli tará hát de, bon de, falana de, dosana de. Ín beci golot guman óibo. Kiyólla, ín óilde jihad hoó de hínor mazé foisá loiyóre, tonhá diyóre, mujahidore tonhá di no fare. Zedin hókumot bonibo, zedin dec faibo, hedin di fariba de tonhá. Ehón tuñí mujahid boniyóre, Allar rastat lamiyóre tuñí ham goródde héçe tonhá nái. Tóile amire tuáñr de asé, saiyóre, tuáñttú hossá hodún laibo, saiyóre héndilla uggúa hórca de diba. Hórca de di. Tui mujahid hoó de yían zodi foicár lalot goródde óile híyan no óibo. Beci corto corto ókkol asé báiyain. Te hétolla ín golot. Añárar kessú kessú báiyain de, óde tará foicá donne, folana donne, dosana donne, enne, onne, ín hoó de ín golot. Amire taráre saiyóre Baitul Malottún hóssa di faribó de. Tonhá honódin mokoror gorí no faribó. Yián onoráttu buzá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.